Чӑваш ачисен «Тантӑш» хаҫачӗ 1931 ҫултанпа тухса тӑрать. Ҫак пичет кӑларӑмӗ паянхи кун та республикӑри шкул ачисемшӗн ҫывӑх та хаклӑ тус. Редакци ҫумӗнче йӗркеленнӗ пултарулӑх лаҫҫи пулас калем ӑстисене хатӗрлет. Хальхинче вара ҫамрӑк журналистсемшӗн кӑсӑклӑ та усӑллӑ тӗлпулу иртрӗ. Хаҫатӑн чи хастар юнкорӗсем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева куҫа-куҫӑн ыйтусем пама пултарчӗҫ. Комсомольски, Йӗпреҫ, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар районӗсенчи, Шупашкар хулинчи шкулсенче ӑс пухакан ачасен Чӑваш Ен ертӳҫинчен ыйтмалли, сӗнмелли сахал мар. Ачалӑхра асра юлнӑ парнерен пуҫласа республикӑра малашне ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парассипе епле проектсем палӑртса хуни таранах. Сире ача чухне кӗтесе тӑрататчӗҫ-и тата пӗлес килет. Сире хистесе пӑтӑ ҫитеретчӗҫ-и хӑвӑртрах пысӑк пул тесе. Кӗтессе тӑратман, пирӗн анкарти пысӑкчӗ. Анкарти те ӗҫлеттеретчӗҫ. Ҫум ҫумлаттаратчӗҫ, тата ӗҫсене ытти ӗҫсене тутаратчӗҫ. Е сыснасене пӑхма калаҫаратчӗҫ. Пӑтӑ ҫитерме мана хистемелле пулман, мӗншӗн тесессӗн ачаран ҫитӗннӗ чухне колхозсенче питӗ ал ӗҫӗ питӗ нумайччӗ. Ҫавӑнпа атте-анне вӗсем ӗнтӗ яланах колхозра пулнӑ пирки килте мӗнле каламалла, хатӗр апат вӑл ну, пулма пулнӑ пӗр енчен, ну, каламалла, вот тепӗр чухне хӑвна валли хӑвӑн та хатӗрлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та енчен те апат патне ҫитсессӗн ӗнтӗ хырӑм выҫӑ пулнӑ, ҫавӑнпа та хисемесӗрех мӗн алайне лекнӗ, ҫавна ҫисе янӑ темелле-ши ӗнтӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килнӗ юнкорсем Олег Николаева пӗлӳ панӑ учительсем регион ертӳҫине яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнне хунине пӗлтерчӗҫ. Ҫанӑ тавӑрсах вӗреннӗ пулсан хуҫалӑхра аслисене пулӑшма вӑхӑт тупнӑ-ши, лаша кӳлме, ӗне сума пӗлнӗ-и, Тантӑш хаҫат тусӗсене ҫакӑ та кӑсӑклантарчӗ. Олег Алексеевич ачалла кил-тӗрӗшре пӗр ӗҫрен те пӑрӑнманнине, халӗ уйрӑм ҫуртра пурӑннӑ май килте ӗҫсене хӑех тунине пӗлтерчӗ. Пӗчӗк чухне республика Пуҫлӑхӗ кам пулас ӗмӗтпе пурӑнни пирки те тӗпчерӗҫ тӗлпулура. Ӳснӗҫемӗн шухӑшӗсем улшӑнса пынӑ пулин те пурте асрах. Мана ҫакӑн пек ыйту парсан эп тӳрех космонавт тенӗ. Тӳрех. Пӗр шухӑшласа тӑмасӑр ҫав тӳрех ӗнтӗ ыйту вӗҫленичченех тӳрех космонавт тесе калаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесессӗн Андрей Егорович Николаев ун чухне космонавт пулнӑ май эп ӗнтӗ ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ӳснӗ-ха та, вӑл вӑхӑтра пирӗн пурте арҫын ачасем космонавт пуласшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Тӗлпулӑва килнӗ юнкорсем тӗрлӗ енлӗ маттур. Вӗренӳре те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, спортра та хастар. Пысӑк интервью ыйтӑвӗсене хуравлакан мӗнле спорт тӗсне ытларах килӗштерни те кӑсӑклӑ пулчӗ вӗсемшӗн. Ку вот е ҫуран чупмалла, йӗлтӗрпе, футбол, да, ну, волейбол, урамри волейбол, тата ытти ӗнтӗ ҫавӑн пек спорт енӗпе ирттерекен ӑмӑртусем или мероприятисем, вот ҫавӑн пек мероприятисем, уҫӑ сывлӑшра иртекен мероприятисем ытларах ишме ӗнтӗ паллах, ишме. Вӑхӑт машини пулнӑ пулсан хӑш тапхӑра таврӑннӑ пулӑттӑр тесе те ыйтрӗҫ ачасем. Тӗрлӗ пурнӑҫ тапхӑрӗсем пулнӑ. Йывӑр вӑхӑтсем те пулнӑ, кӑткӑс самантсем те пулнӑ. Анчах та ҫак кашни пурнӑҫ саманчӗ мана килӗшет. Мӗншӗн тесен ҫак ҫак самантсене пурӑнса иртнӗ май эпӗ ӗнтӗ хӑш-пӗр вӑхӑтра пуянланнӑ, хӑш-пӗр вӑхӑтра ҫирӗпленнӗ, хӑш-пӗр вӑхӑтра ӗнтӗ пурнӑҫра урӑхларах пӑхма вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та вот хамӑн пурнӑҫа ылмаштарас килмест, анчах та ҫак вӑхӑт машини пулсассӑн вот калӑпӑр, калӑпӑр, вот тата эп пурӑнман вӑхӑтсене кайса курас килет. Ҫемье пирки те ыйту хускатрӗҫ пухӑннисем. Ашшӗ ачисемпе урок тунипе кӑсӑкланчӗҫ, ывӑл-хӗрӗн чун киленӗҫӗ пирки те ыйтса пӗлчӗҫ. Кӗҫӗнни халь кӑҫал виҫҫӗмӗш класс пӗтерет. Ӑна ӗнтӗ тӗрӗслеме пултарап. Унпа пӗрле уроксене те час-часах тӑвап. Вот нумай пулмасть ӗнтӗ кӑҫалтанпа вот халь вулама пӑрахрӑмӑр. Ман ӗнтӗ пӗр юратакан мероприяти ӗнтӗ ӑна каҫсерен ҫывӑрас умӗн те кӗнеке вуласа парасси тӗлленнӗ кӗнеке. Ну, ыттисене те, аслисене те яланах ҫавӑн пек пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе питӗ тачӑ калаҫса пынипе, унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн ачасемпе ӗнтӗ яланах пур вот яланхи йӑлана кӗнӗ ҫемье мероприятийӗсем, вот е калӑпӑр, пӗрле кино пӑхасси, е пӗрле похода кайса килесси, е тата мӗн те пулса пӗрле тӑвасси ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗрлӗ енпе калаҫни, ачасемпе калаҫни, паллах ӗнтӗ, вӗсен кӑткӑс, вӗсене хумхантаракан ыйтусене те пӗлсе тӑма май парать. Тантӑш хаҫата вулакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнисӗр пуҫне ачасем тӑван шкулӗсенче йӗркеленӗ радио, телекурав, пичет кӑларӑмӗсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратра, сӑмахран, Ҫӗнӗ хум медиашкул ӗҫлет. Хаҫат кӑларатпӑр, шкулти пулнӑ новостисем ҫинчен ҫыратпӑр. Тата тӗрлӗ юрлашсем ӳкеретпӗр, кулӑшла япаласем темелле. Праздниксем валли интереслӗ хыпарсем шыратпӑр. Ҫавӑн пек вӗренетпӗр. Эпӗ паян республика Пуҫлӑхне пӗрремӗш хут куратӑп. Вӑл питӗ лайӑх ҫын тесе калама пултаратӑп мана. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Тантӑшпа эпӗ пиллӗкмӗш класранах ҫыхӑну тытатӑп. Статьясем ҫыратӑп. Хамӑрӑн шкулти ҫӗнӗлӗхсене каласа кӑтартатӑп. Пирӗн шкулта радио пур. Ҫавӑнта эпӗ кашни тунтикун интереслӗ самантсене каласа кӑтартатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ ачасене кӑсӑклӑ интервьюшӑн тав туса ӑнӑҫу сунчӗ, парнесемпе хавхалантарчӗ. Юнкорсем вара сумлӑ хӑнана ҫамрӑк корреспондентсен слетне пырса курма йыхравларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.